Os yw'r moddion mae'n gwneud chi deimlo'n wael, ni'n gofyn nawr ar fyrder rhowch wybod yn ddi ffail. Ac wedi cael y bigiad, a chi ddim yn teimlo'n gret, mae tîm y Cerdyn Melyn am wybod hynny yn straight. Rhowch wybod I ni nawr ar app, ar ffôn, ar-lein. Disgrifiwch eich symptomau, mae'n wir, ni'n bobl ffein. Anadledd fep neu bigiad ar gyfer insulin rhaid sôn am unrhyw broblem ni'n griw sy'n eitha chwym. Paid taflu ffwrdd heb edrych ar foddion sy'n llysieuol. Cawn wybod beth sy'n dda a beth sy'n ddim yn llesol. Os gwelwch chi driongl un di mewn unrhyw le, mae Charlie yn eich gwylio o'r gogledd lawr i'r de. Os cewch chi foddion newydd, mae angen bod yn graff. Gall rhain gael sgil-effeithiau, mae angen bod yn saff. Bydd moddion siŵr yn saffach o weld beth maen nhw'n gwneud. Mae'n bwysig I chi rannu, mae'n bwysig I chi ddweud. Y frech, cur pen a chwydu neu deimlo braidd yn chwil, mae tîm y Cerdyn Melyn yn wir yn un o fil. Cerdyn Melyn. Rhowch wybod I dîm y Cerdyn Melyn am unrhyw adwaith anffafriol I feddyginiaethau gymrwch chi neu unrhyw ddyfais rych chi wedi defnyddio. Diolch.